Mêlé par les coups, je change de couleur. Je passe du blanc au rouge. Il est évident que le rap est ma douleur. Ma jeunesse est le bif. C'est devenu passionnel. Tout le monde s'en fout du risque. Tu sais que le sang de mes frères se verse pour l'amour de la rue. Pourtant la mort se consomme. Personne n'est là. Tu renonces donc que tu paierais cher. Et si la drogue t'a eu, tu peux te considérer du père. Toujours en bas de live, en garde à l'échec. Total d'une victime, ça te connaît. Sur le micro, Yahram, les fugitifs de la tête se connaissent. C'est pas grave, tu t'acharnes. Sont plus petits des petits en bonnet. Un bonhomme à part, tu ne crois pas que le vice à côté va danser. La peste au micro, v'là le dégât. Ok, quels sont j'ai oublié de me battre, jouer de ces cartes. Ok.